fois, je vais choper la grippe et des îles. J'ai dormi, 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 la grippe et des îles. Sans compter toutes les fois où j'ai coupé mes doigts sur des boîtes à Saint-Denis. C'est la foire. Comme dirait mon copain de Marrakech, c'est le souk. Je les revois, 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 je les revois comme si c'était hier.
Yann, il veut pas voyager, il veut dormir. Le public, on applaudit un peu là. Bravo le public.